Nyanyi bae gitu. Nyanyi apa? Nyanyi lagu lagi viral sekarang nah, Jilbab Biru itu nah. Oh iya iya. Apa sih lagi Jilbab Biru, Wak? Oh iya, dek yang jilbab biru, cantik manis cak ulet bulu. Cantik tapi lincah. Nah, jilbab abu-abu, Wak. Oh ya, dek jilbab abu-abu, cantik manis cak gulo palu. Bang, bang, jilbab merah jambu, Bang. Oh ya, dek jilbab merah jambu, cantik nian cak kue bolu. Jangan temui aku dengan jualan aku, eh. Cantik tapi beringasan. Itu jilbab ungu, Wak, itu, Wak. Asli ini. Asli ini cewek nian, cantik pasti. Oh ya, dek yang jilbab ungu, cantik nian.